Ariko umurongozi ntakwiye gukoresha ama sentiments. Umurongozi akwiye guhagarara akavuga ngo iki gikorwa ni icy'abantu benshi, si icyanjye jenyene. Ntegerezwa gushira mu kibanza umuntu akwiriye, umuntu aciyumvamwo. Bakunzi ba Holy Canaan TV, ndanezerewe kandi gusubira guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ariko imbere yuko dutangura, reka tubanze dusenge. Mana yera, Mana nziza, wowe vyagiye ku ntebe y'inganji mu ijuru, ciye bugufi imbere yawe muri iki gitondo ciza c'umugisha. Mwami Imana, ngushima, ngukengurukira ubuntu butangaje n'imbabazi zihebuje utugirira uko bukeye n'uko bwije. Tugiriwe ibakwe ryo kuvyukira mu ijambo ryawe. None ndasaba Mpwemu Yera, wari we mwigisha mwiza, uzubane natwe kandi utugirire neza. Kandi ndasenze ngo abaryumva bose iri jambo ribafashe kandi ribereke uko bakwiye kwifata mu mirimo yose bahamagariwe gukora, kugira ngo ibere umugisha abo barongoye, ndetse ibere umugisha n'Imana, kuko ibikorwa vyiza biriko birakoreka neza, Imana yacu ishigwa hejuru. Rero Mana, ndakwinginze, ntutube kure, tube hagufi, udushigikire kugira ngo ijambo ribe ikimaze kubaryumva. Hama icubahiro cose n'amashimwe yose aba yawe. Nkaba ndabisenze ndabyizeye ko uvyumvise, mu izina rya Kristo Yesu, amen, amen. Ego, tumaze iminsi turiko turaganira ku murongozi mwiza. Ego, twafashe igitabo ca Nehemiya, n'ubu turacari kuri we. Tugira turabe ingene umurongozi mwiza amenya guhitamwo, haleluya, abantu ashinga igikorwa, abantu bazima, abantu bashoboye, haleluya. Kuko hari aho umuntu ashira umuntu mu gikorwa, ni ukuri n'ibyo ariko arakora byose bigasubira inyuma kubera adashoboye gukora neza. Kandi ico kibazo kirakunda kuba. Ariko umurongozi azi neza icyo ashaka, azi neza aho agomba kuva n'aho agomba gushika, ashira mu kibanza umuntu akwiriye. Reka dusome Nehemiya igice c'indwi. Turasoma kuva ku murongo wa mbere dushikane ku murongo wa kane. Haravuga ngo: Nehemiya akomeza Yerusalemu. Barangije kubaka uruzitiro, ntanterako inzugi hose, ntora abacungera irembo, ndabashiraho, nongera nshiraho abaririmbyi n'abarewe. Ndaheza mpa kuganza igisagara cy'i Yerusalemu mwene wacu Hanani, hamwe na Hananiya umukuru w'igisagara gikikije uruzitiro rw'amabuye rw'abacungera irembo, kuko ari umuntu yizigirwa, yubaha Imana kurusha benshi. Ndababwira nti: amarembo y'i Yerusalemu ntazokugurugwe hataraba ku gasase, kandi baze bugare inzugi, bazishireko ibihindizo izuba ritararenga, maze mushireho abacungera irembo bo mu baba i Yerusalemu, umuntu wese mu kibanza ciwe aharabana n'inzu yiwe. Kandi ico gisagara cari kinini kikagera kure, ariko abantu ntibakibamwo, bari bakiri bake, kandi inzu nta zari bwubakwe. Amen. Nehemiya ahejeje kubaka uruzitiro, aravuga ati: rero naho mpejeje, reka ndondere abantu bo gushobora kurinda, haleluya. Ngo atora mwene wabo ngo yitwa Hanani, atora n'uwitwa n'uwundi ngo Hananiya, ngo umukuru w'igisagara. Ngo uyo yari iki? Ngo yari umuntu abantu benshi bemera, yari umwizigirwa, ha? Ngo kandi yubaha n'Imana. No, inge ndababwire, burya kugira ngo ushobore kubona umuntu ushobora gushira mu burongozi, ushobora gufatanya iyerekwa, nuko aba ari umuntu icya mbere agukunda wewe, haleluya, agakunda n'umuhamagaro wawe. Abantu benshi barakunda kwihenda gose, barakunda kwihenda gose, akavuga ngo igikorwa ndagitanguye, nteza kugishiramwo umwana wanje. Mugabo uyo mwana hari igihe usanga ataniyerekwa afise kuri ico kintu, nta n'umuhamagaro na mutoya afise, mugabo akakijamwo kubera avuga ati ndakironkamwo inyungu. Umviriza, ico gikorwa vyanka vyakunda kirinda gupfa, kirinda guhagarara. Imana idufashe. Uraraba umuntu ubona ko ibyo ukora biri muri we, haleluya. Kandi yumva ko ico gikorwa nticyatera imbere, yumva ko ari we munezero wiwe. Umuntu ashaka kugusubirira, umuntu ashaka kuguhagararira mu gikorwa, ni umuntu agukunda, ni umuntu akunda umuhamagaro wawe, ni umuntu awiyumvamwo. Haleluya! Nehemiya rero ngo agire iki? Ngo ashiraho abantu babizigirwa, ashiraho abantu abona ko bakunda inyungu, bakunda inyungu z'iwabo, bakunda inyungu z'igihugu cabo. Haleluya! Bakunda umurimo. Haleluya! Rero nawe uyu munsi ukaba ufise igikorwa icyo ari cyo cyose, nturabe ngo ndashiraho umwana wanje, nturabe ngo ndashiraho uwo tuziranye. Hinga ndababwire, ni kenshi biragoye, biragoye, biragoye. Hari aho usanga uvuga ngo ndagomba guteza imbere ab'iwacu. Ego, ni byiza, mugabo hari igihe ubateza imbere ariko ugasanga noneho n'ibyo bashaka kubateza imbere n'ibyateza imbere wewe bipfanye nabo. Kubera iki? Kubera batari à la hauteur y'igikorwa umushinze. Rero ukaba uri umurongozi, ni ukuri ibi nanjye ndavyibwira, kuko nanjye hari aho nkoresha ama sentiments kenshi, ariko umurongozi ntakwiye gukoresha ama sentiments. Umurongozi akwiye guhagarara akavuga ngo iki gikorwa ni icy'abantu benshi, si icyanjye jenyene. Ntegerezwa gushira mu kibanza umuntu akwiriye, umuntu aciyumvamwo, umuntu agikunda, umuntu naho noba ntarahagarara nkuko nohagarara. Haleluya! Kenshi abantu barakunda gukomereka, barakunda gukomereka, kandi ukajya wumva ngo jewe nahaye naka ngo ankorere ibi n'ibi n'ibi, ni mwene wacu, n'umukobwa wacu, n'umuhungu wacu, mugabo nasanze ibintu byose yavyononye. Wumva nta biri muri we, ntibiri muri we, ntibiri muri we. Ariko igikorwa kugira ngo umuntu agikore ni uko aba acumva, ni uko aba agikunda, ni uko aba agifitiye ubumenyi. Haleluya! Ni uko aba agifitiye ubumenyi. None umuntu woza kumuha ikintu ataze ngo akigukorere gute? Akigukorera gute ataco ashoboye, ataciyumvamo, atacazi? Rero umurongozi mwiza amenya kugira iki? Amenya gushira umuntu mu kibanza gikwiriye. Kugira muze murabe ahantu hose hatera inyuma, ahantu hose hatera inyuma, igikorwa nticavanse, kiba ca abagikora baba bagikora nabi, baba bashizwe mu bibanza badakwiriye, mu bibanza batabereye, mu bibanza batametriza. Aleluya! Ata bumenyi bafitiye. Ariko umuntu ari mu muhamagaro wiwe, yo arashiramwo, hari n'ahashiramwo n'ivyiwe kugira ngo ibintu bitere imbere. Hariho umuntu tuzinanye, ni ukuri iyo umushize mu gikorwa, iyo umushize mu gikorwa arakunda gukora, arakunda gufasha. Iyo umushize mu kintu ngo agukorere igikorwa runaka, hari n'aho usanga yashyizemo uburyo bwiwe kugira ngo gise neza, kigende neza. Kubera iki? Biri muri we, ni ikibanza ciwe. Kujya ku rufi iyo urutereye mu mazi goga. Haleluya! Hari umuntu iyo ari mu gikorwa yoga, ukabona ko anezerewe, ukabona ko nijoro yorirara kugira ngo igikorwa kigende neza. Ariko uwundi wakimushiramo ukabona, oh, ni vya bindi nyene vy'ubuzima. Ni vya bindi vy'ubuzima, ni wa wundi yonona, ni wa umviriza. Turaza kubibona, hari abantu bonona ata wundi mugambi n'umwe bafise atari ukonona. Abandi nabo ugasanga babikora ntavyo bazi, ntavyo bashoboye, bari mu ma postes, bari mu ma positions badashoboye, ugaca usanga ibintu birabananiye. Ariko umurongozi mwiza amenya guhitamo neza. Haleluya! Nehemiya agira iki? Amenya guhitamo neza. Hama kandi abaha n'amategeko. Yarababwiye ngo inzugi ngo muzohore mwugara amarembo hakiri kare. Kubera iki? Yanka ko hari abantu biyemfiritira, kuko bari bafise abansi benshi, akavuga ati mwugare hakibona. Haleluya! Umurongozi rero mwiza, abantu bakora neza baraveya ko akazi kariko karagenda neza, bararaba ko ata kintu na kimwe gishobora guhungabanya igikorwa, kubera bagikunda, kubera babona ko ari inyungu yacu. Ati kandi muzohore mwugurura hakeye, ntihagire umwasa duca mu ryahumye. Haleluya! Rero iyo ushize abantu mu kibanza bakibabereye, nta ka détail na kamwe kabarengana. Rero ukaba ushaka ko ibikorwa byawe bigenda neza, ntuha abantu kubera ari inshuti zawe, ntuhe kubera mwasenganye, kubera mwakoranye biriya na biriya. Ibi na jewe ndiko ndavyibwira, nababwiye ko ako gafaiblesse ndagafise, ariko ni kabi. Ariko iyo uriko urakora kuri inyungu z'abantu benshi, ari na vyawe na mitende, mugabo ari inyungu z'abantu benshi, shiraho abantu bazima bateza imbere igikorwa kugira ngo ntuce intege abandi, ntubabaze imitima y'abantu. Rero Imana yo mw'ijuru ibampera umugisha. Mana Data Rugira byose uri mw'ijuru, sindambirwa kugushimira no kugushira hejuru. Uri Imana itwigisha, uri Imana, kandi ndasenze ngo abaryumva bose iri jambo ribafashe kandi ribereke uko bakwiye kwifata mu mirimo yose bahamagariwe gukora, kugira ngo ibere umugisha abo barongoye, ndetse ibere umugisha n'Imana, kuko ibikorwa byiza biriko birakoreka neza, Imana yacu ishigwa hejuru. Rero Mana, ndakwinginze, ntutube kure, tube hagufi, udushigikire kugira ngo ijambo ribe ikimaze kubaryumva. Hama icubahiro cose n'amashimwe yose aba yawe. Nkaba ndabisenze ndabyizeye ko uvyumvise, mu izina rya Kristo Yesu, amen, amen.